campaign manager. Ali ye wo ke noo ɲaadii le, ali ye karafa bondi jaŋ moolu saba? Wo bee mu kambeŋo le ti. Because majority carries the vote. I ye a loŋ niŋ i be dookuwo kono doroŋ, i buka tara noo jee fo daayimaŋ. I buka tara noo jee fo daayimaŋ. Doolu le fanaŋ, moolu ye dookuwo noo ɲoo ti le. Moolu ye dookuwo noo ɲoo ti jameŋ, wo le ye a tinna, doo ɲanta soŋ na fanaŋ, ate ye foɲo doo ye naa, ŋa wo fanaŋ buloo juubee. Anduŋ a maŋ ke different jee de. A ka munta ko jee, majority bee ko ali ŋa faliŋ, ŋa Modu Sabali ki jee. Ɲiŋ ne mu de. Niŋ a maŋ ke wo ti, feŋ feŋ te jee. Anduŋ moo te a fo la ko karafa teŋ. Moo wo moo le te wo fo la. Ok. Wala Bubacarr Sabally fanaŋ, ate be munta de, ate munta ali la campaign o manager, ali la campaign manager miŋ be munta de. No, ntolu, hani i ye Modu muta tenti ɲaameŋ, a maŋ ntolu jaakali. Wallahi, nte wo de, nte, a ye n dankeneyandi le. N be tuukuriŋ Mansa Tallaa la. Bayiri ntolu ye a loŋ ne ko i maŋ a muta tooɲaa kaŋ. A bee faniyaa aniŋ dabaloo, tapaleyaa. Wo tapaleyaa duŋ, niŋ a be wo kuwolu kono, i ye a loŋ muŋ na ŋa ɲoo daŋ muŋ ne la Ala yaa. Ka dankeneyaa Maarii Mansa Tallaa a la tooɲaa sabatindoo la. Moo wo moo ye i daŋ wo la doroŋ, i ye feŋ feŋ daani Ala yaa, a be wo le, ite le ka a sooneyandi la, meŋ be tapaleyaa ke kaŋ. Modu ye a muta meŋ kaŋ, tooɲaa ti jee. So woto ko, ŋa a miira, Ala be n faasaa la le. Anduŋ n si a fo i ye ko niŋ i ye Modu bula, problème te a la. Bari niŋ i ye a muta fanaŋ, problème te a la. Ala be ntolu faasaa la le. Inshallah. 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 Niŋ a diyaata Ala ye, itolu ye Modu muta wo, itolu ye Modu bula wo, Ala ɲanta ntolu faasaa la meŋ na, a be n faasaa la le. Ok. Ŋa a je fanaŋ, i la family, Sakayi diŋo miŋ ye a loŋ ko NPP ka baa le ɲiŋ ma, naata, kayira le ka tara. I ka luwaa muta, i ka a tiɲaa. Ite maŋ mansakundaa ti. Anduŋ bankudiŋolu meŋ ye i daki jee. Niŋ i la luwaa ɲiŋ tiɲaa, saayiŋ bankudiŋolu be ke la ɲaadii le? Niŋ i la luwaa ɲiŋ tiɲaata nto, i ka, i la kanuntewolu ɲiŋ, wolu ka loo nto, i ka a fo ko haa, ntelu buka luwaa ɲiŋ tiɲaa. Wo nte tooɲaa ti. Atelu ye luwaa jelu le tiɲaa jaŋ? NPP moolu ye luwaa jelu le tiɲaa jaŋ? Adama Barrow faŋo, Jato faŋo ye luwaa jelu le tiɲaa jaŋ? Because nene federal government, High Court ye ruling ke le ko, wo le keɲoo ɲiŋ to no, wo ye ruling ɲiŋ ki jee no, ko itelu le taa keɲoo ɲiŋ to no. Muŋ na no, mansakundaa ɲaa laa wo kuwo ɲiŋ kaŋ. I ko meŋ diyaata itelu ye, i be wo le ke la. Ɲiŋ mansakundaa te moo hapindi la. Ɲiŋ mansakundaa mu jaahili mansakundaa le ti. Gangster mansakundaa le mu Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ti. Ali juubee doroŋ. I labaŋo moo bee naa, i noo a juubee. I labaŋo bee be tiɲaariŋ ne. Adama niŋ a la mansakundaa, i labaŋo bee tiɲaata. Waati wo waati no, i ye ɲiŋ ke Momodou Sabally la. Saama a be ke la meŋ ti, nobody know that. Sini niŋ a be ke la meŋ ti, no, nobody know that. But Gambia diŋo bee ɲanta, ɲiŋ ɲanta ke la Gambia diŋo bee suuloo le ti. Puru ka loo, ka ɲiŋ kuwo muta noo, ka a kele up to the last level. Ɲiŋ dinkureyaa, ɲiŋ jaahiliyaa meŋ ye a loŋ ko i noo a be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Fo ɲiŋ si bo noo bankoo ɲiŋ kaŋ. Because niŋ wo nte tanto i noo, banku doolu meŋ ye a loŋ ko i noo be Gambia bankoo kaŋ jee tanto i noo, ali maŋ kana de. Haa, ali maŋ kana. Adama be kuu coomaŋ kaŋ naŋ, niŋ wo taata fo a bulata. Atelu banku doolu meŋ ye a loŋ ko i noo ali be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jee. Moo kuŋ kiliŋ naa wo kuŋ kiliŋ naati jee tanto meŋ ye a loŋ ko i noo a kanata. Meŋ diyaata a be wo le ke la. Niŋ ali diyaamuta tanto i noo, ali faa komeŋ daboo. Haa. Adama be ɲiŋ fenkoo bee le, a be ɲiŋ ne kurukuru kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari meŋ be a bala tanto i noo, meŋ ka a yaamari, i buka a yaamari kuu. Meŋ ka kumoolu fo a ye tanto i noo, i buka kumoolu fo a ye. Komeŋ i ka kumoo senno ko ɲiŋ ne faŋo fo a ye. Aniŋ Adama Barrow faŋo le na ko i noo, komeŋ meŋ be a bala tanto i noo, wolu maŋ a like. So, bari wo bee tanto, a be konnanteyaa niŋ haasidiyaa meŋ ke kaŋ banku diŋo la tanto i noo, ate faŋo ye a loŋ ne ko meŋ be a bala i noo, ka kumoolu meŋ fo a ye tanto i noo, tooɲaa te a koto, bari hanoo doo doo i naata wo baara kala. Bari he think that he is above the law. Waati bi naa sila, Adama i be kuboo la. Haa, waati bi naa sila, i be i buloo laa la i kuŋ na le, i ye kumboo kendeke. I be I la nimisa waatoo maŋ jamfa faŋ. I la nimisa waatoo maŋ jamfa. Kuwo meŋ be ke la ite la, ite be taa le fo i faata to, you know. Hani i faata faŋ, wolu faŋ fisiyaata faŋ. Yoo, Ala baraka baake, Ala maa tiloo kayiroo siyaa la. Yoo, ɲiŋ keta niikuyaa kuu baa ti. Meŋ mu Mama Sabally la kanintewo ti, wolu fintita paral ka tear gasoo muta, you know, ka a fayi i kaŋ. Jooraŋ te mennu bulu, ka tear gasoo muta, you know, ka a fayi wolu kaŋ. For what reason? Ali ye maskoo saŋ, ali ye ali faŋ kanta a la. Because niŋ i be finti la doroŋ, you know, anything, you know, i si feŋ siifaa bee expect noo le. Yoo, a maŋ ke ko, you know, niŋ ali be finti la fanaŋ doroŋ, you know, it doesn't mean that, you know, comme ali be taa la, you know, ali niŋ i ye kele or any other feŋ. Niŋ alitolu taata kayiroo la, you know, niŋ itolu kooroo. Sa ali ye a yitandi le ko, you know, ɲiŋ kuu be ke la doroŋ, you know, a be ke, because m bee le taa mu Gambia ti. Ite si moo muta, you know, i ye a sindi dulaa kiliŋ, i maŋ tuumuroo daa la. I ka a fo ko haa, wala kanintewolu mennu ye a loŋ ko, you know, fintita. I ko wolu maŋ ɲaŋ na finti, i ye tear gasoo fayi i kaŋ. Mamadou la musoo meŋ ye a loŋ ko, you know, a be jee doroŋ, you know, i ye tear gasoo fanaŋ fayi wo kaŋ. Ɲiŋ balafaa warata baake, a niikuyaa warata. A niikuyaa warata baake, a balafaa warata. Gambia bankoo ka taa ɲaameŋ, a buka taa kuu. Ntolu la paaraalu mennu ye a loŋ ko, you know, i be jee, n na service baanoolu mennu ye a loŋ ko, you know, m be jikiriŋ i la. Wolu maŋ tara moo wo moo la niŋ a maŋ ke, you know, ɲiŋ mansakundaa kuruŋo meŋ ye a loŋ ko, you know, mansakundaa jaahiloo meŋ ye a loŋ ko a be bankoo ɲiŋ kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa haasidoolu niŋ mansakundaa faasikoolu mennu ye a loŋ ko, you know, i be bankoo ɲiŋ kaŋ. I maŋ tara feŋ feŋ na jee. Pour ka moolu jahali doroŋ, ka moolu mantoora doroŋ. Ɲiŋ niikuyaa warata baake, a balafaa warata. Sanji 22, Gambia diŋolu be mantoora kaŋ, Gambia diŋolu be bataa kaŋ. I be Gambia diŋolu buuta la, i be Gambia diŋolu faa la. Gambia ka taa ɲaameŋ, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu doroŋ, you know, a ka taa ɲaameŋ, a ye nte jaakali le de. Haa, anduŋ a ye n sila fanaŋ. Because niŋ a maŋ meŋ sila doroŋ, you know, woto ite maŋ ke, you know, ite maŋ lafi bankoo la kayiroo la. Bankoo ɲiŋ a ka taa ɲaameŋ, niŋ Gambia diŋolu maŋ loo, you know, pour que loo, you know, ka i la bankoo ɲiŋ muta, you know, ka a bondi problemoo ɲiŋ kono, a mantooroo be wara la baake banku diŋolu kaŋ ne de. Because waati bi naa sii la doroŋ, you know, banku diŋolu te loo noo la, you know, pour que i ye feŋ fo. Ɲiŋ Adama Barrow la mansakundaa, wo ɲiŋ ne be tambi la Yaya Jammeh la mansakundaa ti. Bari i ko moo meŋ ye a loŋ ko, you know, a dasata, moo meŋ ye a loŋ ko, you know, toolaa le mu a ti, moo meŋ ye a loŋ ko, you know, saamaa ti. Niŋ wo ye kuwo meŋ muta doroŋ, you know, janniŋ a ka bula doroŋ, you know, problemoo le mu. Ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ, ɲiŋ mansakundaa woosiriŋo, a nene te soto la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Adama ka moolu muta le, mennu ye a loŋ ko, you know, i ka a fo ko haa, Adama Barrow maŋ moo faa, Adama Barrow, a ye moo bee la démocratie le feŋ. Wo nte tooɲaa ti. Moo wo moo ne ko NPP ye wo fo doroŋ, you know, a la kumakaŋo ɲiŋ, wo mu wuliyaa kumoo ti, anduŋ wo nte tooɲaa kuma ti. Adama Barrow la siyo niŋ siyandiyaa ma, Adama ye moo je la mantoora. Adama la siyo niŋ siyandiyaa ma. السلام على رسول الله. Adama ye moo je le toora jee. أعوذ بالله من الشيطان Adama la siyo niŋ siyandiyaa ma. الرجيم. Adama ye الله لا إله إلا هو. Moo mennu ye a loŋ ko, you know, i fintita, jooraŋ te i bulu, feŋ fanaŋ niŋ te i bulu, ali ye naa teŋ doroŋ, ali ye loo, ali ye tear gasoo muta, ali ye i fayi i kaŋ. Because ɲiŋ na video ɲiŋ jiyo bari a keta ɲiŋ niikuyaa kuu baa ti. Ŋa la video doroŋ, you know, niŋ meŋ ye a juubee, i faŋ ka a loŋ ne ko, you know, ɲinnu maŋ naa problème kuu la. I maŋ naa problemoo la. Gambian paaraalu, alitolu ka i miira muŋ ne la? Mu hakkili siifaa le be alitolu la baŋ? A kam na moo, paaraalu ka i faŋ ke ko, you know, moo meŋ ye a loŋ ko hani faloo le faŋo fisiyaata. Hani daafeŋolu mennu ye a loŋ ko i be wuloolu kono, wolu le faŋo fisiyaata itolu. Alitolu la miiraɲaa, a balafaa warata baake. Ali buka i miira feŋ fereŋ na. Niŋ a maŋ ke, you know, pour que banku diŋolu muta, you know, ka i mantoora doroŋ. Ali buka i miira feŋ ferendi ne, niŋ a maŋ ke noo pour que bankoo diŋolu muta noo ka i la haajoo ɲiŋ tiɲaa doroŋ. Ali buka i miira feŋ ferendi ne, niŋ a maŋ ke noo pour que bankoo diŋolu muta noo ka i layidu doroŋ. Moo jelu le sotota mennu ye a loŋ ko i be kumoolu fo la noo, wolu biibiilaa loŋ, wolu be laa mintoo le, i be laariŋ i la buŋo kono, i be kirindi la. I ye fitinoo kurukuru bankoo ɲiŋ kono ne, muŋ ne, i ye wolu muta le baŋ, i maŋ i muta? Gambiyanoo bee ɲanta ke la i la issue le ti. Moo bota la i muroo ɲiŋ ɲanta ke la issue le ti. I bee ye wakiili noo, i ye finti niŋ i maŋ Momodou bula, bankoo ɲiŋ niŋ a be mala la, a ye mala. By force i be a mala, because niŋ kafoo siyaata naŋ, paaraalu te moo stop noo la. Tear gasoo meŋ ye a loŋ ko i ka tear gasoo meŋ fayi naŋ, tear gasoo niŋ i ye a fayi, wo tear gasoo ɲiŋ janniŋ a ka siisii tantoo, you know, a muta i ye a cika, you know, i ye a murundi i kaŋ. Oh, niŋ mennu fanaŋ ye a loŋ ko, you know, i bi taa Momodou la demonstration, Momodou la soto daate ti ɲiŋ, you know, i bi taa jee, i faŋo ka naa, you know, ventilator la, canister ventilator, i ye a bula i nuŋo kono. Haa. I ye tear gasoo, i ye a fayi i kaŋ ɲaameŋ doroŋ, you know, i ye a murundi i kaŋ. I ye mask-olu saŋ, i ye i faŋ kandi a la. Because fintoo daa be tara ɲiŋ na, ɲiŋ tilimbaliyaa niŋ ɲiŋ dinkuruyaa, wo ɲanta stop la bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Aniŋ ɲiŋ baatariyaa meŋ ye a loŋ ko i naa be ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ɲanta stop la. N baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ niikuyaa warata baake. A balafaa warata. Video be circulate kaŋ. Surtout meŋ keta ntolu la Gambian PIU officer ti. I ye a loŋ, n ko le ko Yaya Jammeh noo NIA be a bulu le. Wo NIA meŋ be Yaya Jammeh la mansakundaa ɲiŋ kono. Saayiŋ Adama Barrow naata, PIU wo le keta, wo le mu Adama Barrow fanaŋ na NIA ti. PIU, Gambian PIU, wo le mu Adama Barrow la NIA ti. Gambia diŋolu le finti pour ka solidarity muta, you know, ka a yitandi duniyaa la. Ɲiŋ meŋ be keriŋ, you know, a maŋ ɲaŋ na ke la. Gambian paaraalu ye tear gasoo muta, i ye a fayi i kaŋ, i ye doolu muta, you know, i ye i buutee balafiriyaa kamma. I ko i maŋ ɲaŋ na finti la, you know, pour ka i la ɲantoolu muta, you know, ka a yitandi duniyaa la. N baadiŋ Gambiyaŋolu, ɲiŋ balafaa warata baake, a niikuyaa warata. Ntelu ye meŋ kele nuŋ, koomanta nuŋ. Still, wo problem kiliŋo tantoo noo, Gambia be coomankaŋ na wo le la. Wo problemoo meŋ ye a loŋ ko, waati jamaa n na keloo ke meŋ na, wo problem kiliŋo niŋ ɲiŋ noo, Gambia be coomankaŋ na wo le la. Gambian paaraalu hani fintita tantoo, you know, pour ka i la ɲantoolu muta, you know, ka a kele. I ka a je le tear gasoo fayi i kaŋ, i be buutee la. Gambian security, fo ali ka ali hakkiloo tu le baŋ, bankoo diŋolu to baŋ? Moo meŋ ye a loŋ ko, you know, a fintita, a niŋ jooroo maŋ finti, a niŋ feŋ fanaŋ niŋ maŋ finti. Ka loo, you know, ka i la niikuyaa muta, you know, ka a fintindi duniyaa, pour duniyaa ye a loŋ ko, you know, ɲiŋ niŋ ne be keriŋ. Atolu dinkurummaalu, ali jina dimmaalu, ali tear gasoo muta, ali ye a fayi moolu kaŋ. IGP, Inspector General of Police. Niŋ i be a loŋ i be meŋ ke la. Bari Gambia diŋolu ye a loŋ ne ko, you know, i be meŋ ke kaŋ. Ali be moolu samba kaŋ dulaa meŋ to, anduŋ niŋ a tara noo, ali be kuwo meŋ kurukuru kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a labaŋo, you know, ali kuŋ kaŋ. Ite ye moo muta, tili 6, a be i bulu. Tili 5, a be i bulu. I maŋ a kiitindi, i maŋ tumuroo daadaa, you know. Saayiŋ Gambiyanoolu fintita, you know, ko wo tilimbaliyaa meŋ ye a loŋ ko, you know, ali ye Momodou accuse meŋ na. Wo accuse, ali ye a accuse meŋ na tantoo, you know, wo le maŋ ɲaŋ na ke la, because ali ye a accuse meŋ na tantoo, you know, ali maŋ a landi sila le kaŋ, ali maŋ a landi, you know, tarambulu le kaŋ. Bari a la kuwo le maŋ buuɲaa ali ma. A la kuwo ɲiŋ, you know, wo le maŋ buuɲaa ali ma, anduŋ wo koolaa fanaŋ tantoo, you know, a ka diyaamu ɲaameŋ tantoo, you know, niŋ a ye kumoo meŋ fo tantoo, wo le ka atolu dimi. Wo le ye a tinna, you know, Ala ye meŋ bee ke teŋ, you know, puru ka Mamadu muta, you know, ka a la haajoo muta ka a tiɲaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gambia News Justice. N na moo bee kontoŋ baake. Yoo, moo be Dawda, n ye i kontoŋ baake. Itolu, n ye i kontoŋ la. N be kafoo diŋolu bee kontoŋ. Surtout mennu ye a loŋ ko, you know, i be looriŋ bankoo ɲiŋ ye, puru ka bankoo ɲiŋ faasaa. N be ali bee kontoŋ baake. Jaahiloolu, Alamaa Ala ye i ɲaniyoo faliŋ puru i si tooɲaa je noo ɲaameŋ. Naafikoolu, aniŋ haasidoolu, faasikoolu. Ala wo maraki, Mansa Tallaa si i la hakkiloo ɲiŋ faliŋ noo ɲaameŋ. I si tooɲaa je noo ɲaameŋ, i si bula noo tooɲaa ɲiŋ kono. Ok, n be muru la. In fact, nte faŋo buka meŋ faŋ understand, wo le mu ko, muŋ ne ye a tinna nte Foday, niŋ ali ye palaasoo dii nte la, nte bi naa loo la ka tiitara le, haa, nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa ɲiŋ ke. Why should I even do that? Why should I do that? N ko n ŋa ɲiŋ fo ali ye le, n ŋa misaaloo meŋ fo, wo le mu ko, niŋ i ye diŋo soto, diŋo ɲiŋ a taata fo a siita saloo waatoo ma. A ye sanji 10 soto, saayiŋ a ɲanta ke la forcé wo le ti, walla a baalikuyaata, a ɲanta forcé la ka a ye saloo ke. Niŋ wo ye saloo ke, a ye sali waatoolu bee sali, i ko ali ŋa n baadiŋolu kumandi aniŋ n siiɲoolu ye naa naŋ. I ye m maakoyi ŋa duwaa ke ɲiŋ dindiŋo ye. Walla ŋa buloo kosi a ye komi a ye sali waatoo bee sali. Fo ite maŋ a loŋ ko wo dindiŋo, wo mu wo kaŋ farloo le ti puru a ye saloo ke? So, mansakundaalu mennu ye a loŋ ko i ka taa through the entire election process. I ka a bee foloo, niŋ i naata i ye kuma baa fo ali ye, n be ɲiŋ ke la le, n be ɲiŋ ke la, n be ɲiŋ ke la, n be ɲiŋ ke la. At the end of the day, niŋ ite la siloo, i ko n ɲanta ka siloo dookuu i ye. Fo ite maŋ a loŋ ko ite la ɲantoo lemu puru siloo ye dookuu ite ye? Niŋ i ye siloo dookuu i ye, muŋ ne ye a ke na i bi naa la ka naa saayiŋ ka a yitandi le ko haa, nte le ŋa ali la siloo dookuu ali ye le? Niŋ i ye a fo i ye, i be a fo la Yaya Jammeh tarata jee le a maŋ a dookuu. Yaya Jammeh maŋ a dookuu, wo le ye a tinna Yaya Jammeh bondi. So the same thing is going to apply to Adama Barrow and his people. Niŋ i maŋ a ke noo, ali i bondi jee. The same thing is going to apply to GDC, niŋ i naata mansakunda. I maŋ a ke, ali i bondi jee. The same thing is going to apply to United Democratic Party. Niŋ i maŋ a ke, i ye meŋ bee fo i maŋ a ke. O, aw kono jamaa baa, 60% of that i maŋ a ke. You have your powers. Wo le mu i la karta kesoo ti. I ye bondi jee. As simple as that. But Gambia, Gambia. Ntelu ŋa a miira fo n be tu la ɲiŋ dammaa la, ɲiŋ bankoo be tara teŋ na, bankoo ɲiŋ bee be tiɲaa la. Local government election o ka naa, let's go to the polls and make a positive changes. A change that will reflect on our life and our livelihood as the people of the Gambia. Aduŋ ali ye a miira ɲiŋ meŋ bee be keriŋ, ŋa continue doroŋ. Ite ka i la opponent hadaaɲe le, i ka i la opponent fonko. Ite, you are satisfied. Ka a je ko, okay, ŋa a je le ko Hussein Dabo te sii la ɲiŋ bankoo kaŋ, a fele a maŋ sii. You are satisfied with that, you are content. Niŋ i pareeta i naa sii banda. Bankoo be koleyaariŋ ne, maanoo daa koleyaata le. I felenti i keta jele feŋo ti moolu bulu. Sukuroo daa maŋ diyaa, hee, ntelu faŋ la ɲiŋ mansakundaa bi taa kaŋ ɲaameŋ, hee, n ko nte wo a keta nte bulu nimisoo ti. A maŋ ke i bulu nimisoo ti, i tawuta le. Haa. Because ite niŋ moo siiɲoo le be siiriŋ. I niŋ moo doo le be siiriŋ. Puru ka wo hadaaɲe doroŋ, ka a je ko nte lafita meŋ na wo le keta. A banta, you are satisfied. At the end of the day, then that impact is coming back to you or back at you. I niŋ i la dimbaayaalu. Doo bi jee wo be a fo la i ye teŋ faŋ, wo la dimbaayaa, wo la baluuɲaa faŋo ɲiiɲaa baa keta le. But we want meŋ be keriŋ banku doolu kaŋ, wo ye ke Gambia fanaŋ. This is what we want. You understand? So, n ɲanta tara la baake le, ŋa a loŋ n ɲanta muŋ ne ke la niŋ n maŋ ɲaŋ ka meŋ ke. So, ɲiŋ kamma la, n be n na diyaamoo daŋ na jaŋ. Yoo, bari komi hani saayiŋ n ka a fo ali ye ko, Dudu Sano naata la a ye kumoolu meŋ fo ali ye, they are not true, a maŋ ke tooɲaa ti. Duu ye taa Gambia, a ye taa Piraayi, Piraayinkoolu bi jee. A ye taa, a be tara jee, ko n naata le, kaari niŋ kaari niŋ kaari, atelu le sawundi, ali naa naŋ. Let him go and meet them. A ye taa jee. Ala baraka baake. Ɲiŋ area council election meŋ ka naa naŋ, ŋa a tara ŋa n siŋo loo. Ntelu bee ŋa a je le ko ka a commencé Kartong ka taa fo Koina. Area council niŋ ɲiŋ other fonkoolu teŋ. All the councils across the length and breadth of the Gambia. I bee ye yaayi kompinoolu la officeolu le soto. Meŋ ye a loŋ ko they were taking taxpayers' money and put it into those yaayi companies. But kabiriŋ ɲiŋ doolu naata, we have seen that positive impact in our various regions. So, ɲiŋ be wo le keloo la, ali ye mistake o ke le. Gambianoolu jamaa baa ye mistake o ke. Kartewo fayita Adama Barrow ye. And the worst mistake we've committed again, wo leŋ ko, ŋa kartewo dii a la dipitewo la. But we've seen what is really manifesting in the National Assembly. Sometimes you don't even know. The kind of policies these people have, the policy directions, whether those policies are in the best interest of the people, you don't even know. You understand? So we want to continue the same thing, or trend ɲiŋ meŋ be keriŋ Gambia, we want to continue the same trend. Gambia, we need to wake up. Other countries are moving. Ali la draft constitution o meŋ ye a loŋ ko a maŋ mee jaŋ a bota jaŋ. The same constitution, no ate no falinta nuŋ bii, kuu jamaa, luwaa jamaa doolu be faliŋ na. But they are now abusing people. The people that are supposed to be protected by the very people that you people voted for in the offices, in various offices or portfolios of the government, are the same people with the same institutions. Wolu le bi naa kaŋ ka ali toora koteke. Ŋa a je le a maŋ mee baake, look at National Assembly, meŋ keta jee saayiŋ saayiŋ teŋ. Ɲiŋ budget allocation olu meŋ keta jee, increment olu meŋ bee keta jee. Ntelu la samasenlaalu ye a loŋ ko i be boloŋ kono. I felenti be Gambia, all over the Gambia. Mansakundaa ko i ye engrais daa lafaa le 2500, kabiriŋ coocoo warata i ye a talaa to 2000 dalasis. Muŋ ne talaata wo la? Atelu jolu le be jee meŋ ye a loŋ ko ɲinaŋ ali maŋ engrais saŋ noo, ali fayi? Do you want that to continue? Fo ali lafita le wo ye continue, wo ye tenteŋ, a ye ke tenteŋ ɲaato kuu ti baŋ? Atelu moo jolu le be jee meŋ ye a loŋ ko bii, i ko ali la tiyoo ye a daa lafaa ali ye le? Bari ŋa a fo ali ye ko i maŋ tiyoo daa lafaa ali ye. Moro, seruŋ ye tiyoo waafi meŋ na, it's better faŋ, ye tiyoo tu wo daa la, engrais meŋ ye a daa lafaa, ye engrais ɲiŋ ye wo daa jindi. Then a ka munta ko saayiŋ, hani saayiŋ atelu be the same level le. Saayiŋ ɲinaŋ ye engrais daa lafaa, i ko ye tiyoo fanaŋ daa lafaa le. Wala ali a try, ali ye wolu try, ali ye match up noo baŋ, ali ye a juubee muŋ ne be wo to. Gambia, we are the architect of our own problems. Ntelu faŋ le mu n faŋ la problemoo ti. Niŋ i ko kiliŋ i ko ye Ala, ali ŋa a tu Ala bulu, ali ŋa a fonko teŋ. Tooɲaa le mu, ntelu mu musilimoolu le ti, aduŋ kuwo kundiŋ keta, liimaaniyaa la tunkuŋ wooroo kono, wo le mu predestinations. Ala ye meŋ ke kayiroo to, ŋa soo a la, Ala ye meŋ ke kayiroo tanoo to, ŋa soo a la. Bari Ala te bo la santo ka naa ka ɲiŋ bankoo dookuu de. We either tighten our belts, we work for the supreme interest of this country. A maŋ ke nte ti, a maŋ ke ite ti, bii nte niŋ ite meŋ be diyaamu la, bari ntelu diŋolu niŋ diŋolu meŋ bi naa la. Na bankoo in the verge of failing. In fact, it has already failed. Niŋ Gambia mu business o ti saayiŋ teŋ, it has already been declared bankrupt. Ali i lamoyi, Gambia juloo meŋ be n na is 90 billion dalasis. Dalasoo billion 90. Within this short space, ŋa wo le fo ali ye, niŋ i ko i ko, haa, mansakundaa ye siloolu dookuu, mansakundaa. Bari ali a ɲininkaa, Jawara mansakundaa niŋ Barrow mansakundaa niŋ Yaya Jammeh mansakundaa. Within this short period, Barrow ye kodoo meŋ taa juloo to, wo le siyaa baake ka tambi ɲiŋ bee taa ti. Aduŋ, these are so many implications on us as a country. Juloo ɲiŋ faŋ fanaŋ, i buka taa a taa banta saŋ, i ka a taa bankoo le faŋ kaŋ. They are competing with the local people, mennu ye a loŋ ko ɲanta taa la bank to help government to create job opportunity for the young people in that country. Wo bee fele a maŋ tara ke kaŋ saayiŋ. Bankoo dulaa bee le lokita moolu ye saayiŋ. Ali siloolu dookuu, niŋ i saasaata, i si taa siloo kaŋ ko siloo n dookuu, n jaara. Bari siloo dookuu, niŋ meŋ maŋ maanoo soto, i be meŋ domo la, i si taa siloo yaa ko n naata konkoo le be n na, maakoyi ŋa domoroo ke. Gambia, let us wake up. In fact, n lafita meŋ fanaŋ fo la, wo le mu mennu be ɲiŋ forumoo kono, mennu be UDP forumoolu bee to. Ko n si n hakkiloo fanaŋ tu baake, niŋ ɲiŋ siifaalu fanaŋ keta. Yoo, a keta ɲaa wo ɲaa, ŋa try doroŋ, we just try to control ourselves. Because meŋ ka a sawunta, a niŋ moolu le bota koridaa kiliŋ, a niŋ moolu le bota saatee kiliŋ, a niŋ moolu le bota kabiila kiliŋ. Wo moolu le fintita ko, niŋ a te sawunta, a te sawunta le, bari ate, itelu maŋ sawuŋ, aduŋ i be nooto la de, kuu le te ke na i sawuŋ. Because wo kuu le maŋ naa naŋ meŋ si a ke na itelu si sawuŋ. So i be a je la ko, niŋ kumoo ɲiŋ naata waatoo doolu, doolu si kamfaa, i si kuma fo meŋ ye a loŋ i maŋ ɲaa fo la. I be a je la hani doo meŋ faŋo sawunta, a maarii si lafi ka naa naŋ, bari because kumakaŋ doolu mennu ye a loŋ i fota, a si a ke na a maarii ti naa la. Ɲiŋ ne mu tactics olu ti mennu ye a loŋ ko NPP be use kaŋ in Gambia. But ntelu bee ŋa a loŋ ne NPP la politikoo is based on, n si a fo ɲaadii, corruption, is based on nepotism, is based on favoritism, is based on tribalism. In fact, a maŋ base faŋ soto faŋ. Niŋ a maŋ ke ɲiŋ kuu kuruŋ ti, it has no other base. You understand? So, n lafita ka UDP diŋolu bee susundi ko, let us commit, or even we renew our commitment to the United Democratic Party today than ever. Because this is a party based on principles, it's a party that will uplift the standard of living of the people of the Gambia. And it's a party, meŋ ye a loŋ ko, is going to unite Gambians. You understand? Because saayiŋ, saayiŋ, na bankoo ɲiŋ, we are in a fragile situation. Gambia situation meŋ kono is very fragile. So we need to be very mindful. Because niŋ n maŋ hakkiloo tu, m bee ŋa a je le meŋ be ke kaŋ. Kunuŋ ite te kuu kele noo la ɲiŋ bankoo kaŋ kunuŋ. I ko ɲiŋ jawuyaata le, i ye kumoolu bee fo. I ye kumoolu bee fo. Bii, you want to support the same system. A system that brutalize Gambians based on their ethnicity, based on their culture, based on their sex, based on their identity. So, kuu kiliŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a ke le kunuŋ, bii ite ye kuu ke meŋ faŋo ka tambi wo la. Then ite la keloo a nafaa le? Ŋa a moyi moo doolu la kumoo to ko, niŋ n ko kunuŋ APRC ye ɲiŋ ne ke jaŋ, aduŋ bii wo siifaa doolu be ke kaŋ. Then woto UDP-nkoolu mennu ye a loŋ ko i be wo kumoolu fo kaŋ, bii duŋ itelu be lafi ka muru ka taa kafu wo moolu ma koteke. Woto m bee ɲanta ka kafu la ɲoo ma, ŋa APRC ŋa i buloo sayi. Ko ŋa kumakaŋo meŋ fo i ma aniŋ ŋa keloo meŋ ke. You understand? And which is very right. Because kunuŋ, nte ko nte niŋ ite kafuta ɲoo ma ko ɲiŋ maŋ beteyaa. Bii ntelu be wo ke kaŋ meŋ siyaata wo ti. Ntelu bee ŋa a loŋ ne, hani moo maŋ a fo moo ye. Gambia la situation be ɲaameŋ, m bee ŋa a loŋ ne. You understand? Gambia, nothing is working. In fact, there is no system in Gambia. It is true ko, there is no system in the world that is perfect. But if other countries can do it, why not us? This country has been struggling for the past 56 years. It has been crawling on its knees. A be ŋunuma kaŋ a kumbaliŋo le la. So, muŋ ne ye a ke na ntelu te kafu noo la ɲoo ma, ŋa wo bankoo ɲiŋ teetendi, a ye wuli, a ye taama komi banku doolu be ke kaŋ ɲaameŋ? I mean, maybe doolu la fight keloo, doolu la keloo meŋ be i ti, a taata naata wo leŋ, I want a position, I want to be fame, I want to be popular, I want to be this, I want to be that. But ali ŋa try, ŋa n na keloo, ŋa a kalisandi, ŋa a londi kuu kaŋ meŋ ye a loŋ wo le n na bankoo la nafaa ti. You understand? So, ɲiŋ ne mu kuulu ti mennu ye a loŋ ko n lafita ka finti ka ɲiŋ dumandiŋo yitandi alitelu la Gambianoolu. And I want to assure each and every member of the United Democratic Party that today we are more committed than ever. And in fact, this has even made us to renew our promises. And it has also made us to renew the commitment that we have for the party. You understand? We will support the party up to the last dot. Inshallah, ɲiŋ area council election meŋ ka naa naŋ, ali ŋa try ŋa n siŋo loo. Ok, bari a ye moolu mennu tulu fo press saatewo kono, komi i ka a claim ko i sawunta le, doolu mu key position holders le ti Tumana constituency, because niŋ i ye a juubee, Mohamed Touré, wo mu the entire constituency la coordinator, youth coordinator le mu wo ti. So, ntelu bota naŋ Congress kono saayiŋ ne, ka naa loo puru ka kuu dundi saatewo kono, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Wo mu kuma le ti, meŋ ye a loŋ ko once again, m be a fo la ko doo ye meŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. It is not true, it's unfounded, and it's baseless, and it's bogus. Kumakaŋ ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, moo wo moo ka n na kumoo moyi, i si a loŋ ko ɲiŋ kumakaŋ ka bo the former honorable of Tumana constituency, Foday Drammeh, wo le be ɲiŋ fo kaŋ teŋ. Aduŋ message ɲiŋ lafita le, a si futa ate faŋo ma duu, a si futa Adama Barrow fanaŋ ma, ko doo ye meŋ fo a ye, a maŋ ke tooɲaa ti. Yoo, baŋ faŋo la taa, komi ŋa a fo ɲaameŋ, we have no control over that. Yoo, bari a ye mennu toolu fo, niŋ i bee diyaamuta le kiliŋ kiliŋ, aduŋ kumakaŋ no meŋ ye a loŋ ko a fota le, a ye a tara wolu faŋolu maŋ a kalamuta meŋ be keriŋ. So, wo ye a yitandi ko a ye meŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. Ok, sawuŋ faŋo fanaŋ mu meŋ ti. Nte Foday, niŋ nte be sawuŋ na, walla niŋ m be taa la party wo party, politikoo maŋ ke ko a ka ke denikoo le ti, bii i ye a duŋ, saama i ye a wuraŋ, bii i ye a duŋ, saama i ye a wuraŋ. Politikoo mu policy le ti. Politikoo mu philosophy le ti. Politikoo mu banku dookuwo le ti. Politikoo mu banku kanoo le ti. Ok. Bii, ŋa ɲiŋ denka doo duŋ, saama ŋa sawuŋ ŋa taa denka doo duŋ, sindi ŋa sawuŋ ŋa taa denka doo duŋ. Niŋ i ye a tara nuŋ moo be a ke la fanaŋ, a ɲanta base la feŋ ne kaŋ meŋ ye a loŋ ko it's going to be something substantial. M be United Democratic Party le, yes. Ok. Kuu le be ke kaŋ UDP, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke nte la bankoo la ɲaato taa kuu ti. A maŋ ke nte la bankoo la interest. Ɲiŋ is going to be a substantial evidence meŋ ye a loŋ ko a si a ke n na ko ŋa UDP bula, walla bankoo ɲiŋ na aadoolu niŋ i la cosaanoolu niŋ feŋ koteŋolu, UDP noolu foota ɲoo koo le. N si ke noo daliiloo ti ŋa bo UDP, a si ke noo daliiloo ti ŋa bo NPP, a si ke noo daliiloo ŋa bo party wo party. Komi m bee ŋa a faham ɲaameŋ. Yoo, bari ka tara sawuŋ sawuŋ na teŋ. A Moro, hani totoo fanaŋ sometimes a ka bataa sawuŋ sawuŋ ɲiŋ na le. Ok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable Foday NM Drammeh la fans club aniŋ UDP forum moolu bee meŋ be bankoo kaŋ, ka bo Koina ka taa fo Kartong, ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu la, aniŋ ali jamoo la, aniŋ ɲiŋ message ali tara daa wo daa, aniŋ ali be waatoo meŋ to. M be a fo la ali bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N lafita ka naa naŋ ne, puru n niŋ ali ye domandiŋ kacaa. Komi ɲiŋ waatoo, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a be social media baake, meŋ be dendiŋ wuliyaa meŋ circulate, ka a fo pereŋkoolu la kuwo to. Meŋ ye a loŋ ko presidential advisor, the so-called presidential advisor, i ko wo le ye a fo, bari kuma loŋ meŋ ye a loŋ ko wuliyaa loŋ, meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ ye a fo, a ye wuliyaa le fanaŋ fo, ko pereŋkoolu sawunta le, a maŋ ke tooɲaa ti. Dudu Sano ŋa a moyi wo le ye a fo. A ye kumakaŋo meŋ fo, a maŋ tooɲaa fo, it's unfounded, it's not true, it's baseless, it's bogus. Komi n lafita wo fo la duu ye, ko a ye meŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti, a ye wuliyaa le fo. Komi ka wo ɲitandi ali la foloo. Ok, meŋ be dendiŋ Banfaa la kuwo la, Banfaa fula le be Pirayi. You have Banfaa Senior and Banfaa Junior. Banfaa Senior, wo le be Brikama, meŋ ye a loŋ a ka diyaamu baake meŋ be keriŋ. Yoo, Banfaa Junior, ɲiŋ ne be diaspora, aduŋ a ye place baa le muta nuŋ United Democratic Party. N te jamfa la wo la kuwo to baake because m barimaa loŋ, anduŋ ŋa regard baa le soto a ye. Politikoo to a ye a kata baake. Yoo, bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ, ite le taa mu i faŋ ti, aduŋ bankoo la mara kitaaboo, wo le ye semboo dii moo wo moo la, puru party wo party diyaata i ye, i ye a faasaa. Aduŋ ite faŋo la ɲantoo loŋ, i ye loo puru ka place wo place ɲiniŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. So it is his constitutional right, puru niŋ a lafita bii a ye tara UDP, niŋ a lafita siniŋ a ye bo UDP a ye taa any party of his choice. That's left to him. Aduŋ I will respect him. Niŋ a ye a ko a bota United Democratic Party le, a sawunta ka taa NPP. Niŋ a ye a tara nuŋ a ye a fo n ye. Wo te problem ti. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyaloolu. Ŋa ali bee kontoŋ kotenke, ali toolu la. Alamaa kayiroo sabati la n na bankoo kaŋ. Adama Barrow niŋ i la mansakundaa, ali ɲanta ali hakiloo tu la baake. Ŋa a loŋ ne ali te moolu lamoyi la, bari duniyaa mu tili saba le ti, ali si jee loŋ. Nduŋ hadamadiŋo moo wo moo ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ kaburoo te baayi la. Komiŋ niŋ moo faata bii, i taata tantaŋo kosi, i be i doŋ na. Saama nduŋ ɲiŋ saayaa dunta moo kaari la, fo moo bee si wo loŋ. Ŋa a moyi le moolu ka a fo ko ŋa kaari faa, ŋa kaari faa, bari itolu faŋolu le i faata. Saayiŋ ite la wo kaari faa nafaa le. Saayiŋ ite fanaŋ be moolu tilimba la, i be moolu lipa la, i be moolu lipa la. Luŋ be sii la, i be bo la mansayaa la. Saayiŋ a nafaa le, moo lipoo, aniŋ moo jihaadoo a nafaa le. Luŋ be sii la, i be bo la mansayaa la le. Kaatu i nene maŋ a je ko i ye moo baa dee kaburoo fanaŋ kono, a ye ke mansa ti jee. I ye a loŋ nene maŋ wo je baluwo kono. Moo nene maŋ a je. Ka a fo i ye m baa dee le, m bee be kaburoo kono, a ka a fo kotenke ko nte le mu mansa ti, ate le be i kiitindi la kaburoo kono. I ye a loŋ wo buka ke. A buka ke kodi, m bee ye wo loŋ ne, wo koyita m bee ma le. Woto nte ye a miira ko hadamadiŋo mu hadamadiŋo dammaa le ti. I te ke noo la feŋ wo feŋ ti hadamadiŋo koolaa. Woto m bee la fahaamuroolu niŋ n na londoolu ye futa ɲiŋ kuwolu to. N na fahaamuroolu niŋ n na londoolu ye futa ɲiŋ kuwolu to. Ka a loŋ ko luŋ be sii la, i be m baa dee la le. Luŋ be sii la, m be faa la le. So bari i ɲoŋ misilimoo, ite ko i mu misilimoo le, doo misilimoo, a la diyaamoo, wo ye koyi ite ye, wo ite jawu, ite kondanteyaa soto wo ye, i ye fijoo soto a ye, i ko fo ŋa a faa, fo ŋa a faa, fo ŋa a nambara, fo ŋa a nambara. Niŋ i ye a muta, doolu ko i ka a celebrate le. Allahu akbar. Ali si a miira ko, luŋ si sii, a si ke noo ite fanaŋ si bula wo nambara siifaa kono. Bii a be Momodou Sabally le la karoo la. Bari fo saama nte Lamin Jawara laŋ, fo saama doo le mu, jumaa le ye i laa wo la? Ite miŋ faŋo be NPP, fo saama ite le be bula la nambaroo kono. Ko moo miŋ be bula la nambaroo kono, i be bula la nambaroo kono ɲaameŋ, i buka a loŋ. Nuŋ, niŋ ite ko i kontaana Momodou Sabally la ɲiŋ mutoo la, saama, ite fanaŋ si faa noo le i ye baa de. Niŋ ite si faa noo Momodou Sabally ɲaa le, i si faa noo nte ɲaa le, nte si faa noo ite ɲaa le. Saayiŋ ite la wo ɲaawaloo a nafaa le? I la wo ɲaawaloo nafaa le? I ye wo muta le foloo, a maŋ faa. Bari ite la mutoo celebrationoo kono, i ko ka kontaan wo la. Ite si faa noo le, jeeri be wo bula la faŋ wo joint o. Ite si faa noo le, fo ite te faa noo la? Ko n ka moolu je le i be yaayi kaŋ, i be taama kaŋ, i ye faa, i ye bo i ye faa. Fo m buka wo je, niŋ i la waatoo siita. Saayiŋ ite moo la mutoo, ite ka muŋ ne kontaan wo la fo i ka taa Facebook, i ka wolu safee jee? Oo, i ka audio bondi, i ko ka wo celebrate le. Allahu akbar. Kun fayakun. Ali sabari. Ŋa moolu je le i be audio bondi la. I be a fo la ko, ŋa Dabo la kumakaŋo moyi le, i be kumoolu fo la. Ite maarii be Tubaabuduu jaŋ ɲaamiŋ, i be live kono jaŋ ɲaamiŋ, ite ye wo loŋ. A si hayi moo to i be siiriŋ wo le to. Dookuu kendoo faŋo i maŋ wo soto noo. Moo fuuriŋ. Ite ko ka Dabo le jaabi, Dabo ye miŋ soto. Lamin Dabo wolu siifaalu, wolu be kuma fuuriŋolu fo la jaŋ. Nonsense kumoolu. Wolu doolu maŋ keeɲaa faŋo loŋ. Wolu be live siiɲaa hani dookuu kendoo faŋo i maŋ a soto Tubaabuduu. Kana loo media to doroŋ, miŋ diyaata i daa, i ko ite be wo le fo la. Ite be live miŋ faŋo kono, fo kalisuwaa lem, fo muntoo, ite ye wo loŋ. Ite be live siifaa miŋ kono wo to, ite ye wo loŋ. I maŋ i miira wo live siifaa la, i be bo la wo kono ɲaamiŋ. Muŋ na i maŋ i paaki i ye seyi Gambia, i ye taa sii jee? Balafaa warata baake. I ye moo muta, atolu ko ali ka kontaani wo la, fo ali ka a celebrate. A maŋ kuu duŋ ke. I ye semboo le jaayi a kaŋ puru ka a muta. Bari Ala warata. Ala warata. Moolu ye finti puru ka i la niikuyaa yitandi wo la, ali ye taa ɲapi wolu kaŋ, ka wolu lipa ko faloo. Ka i lipa, ka i busa fo ka i daalu barama. Allahu akbar. Balafaa warata baake. A niikuyaa warata. A balafaa warata, a niikuyaa warata. Ali ko muŋ ne mu, ali be semboo le jaayi la i kaŋ. Allahu akbar. Nduŋ ko ŋa ɲiŋ ne ke le sanji 22. Moolu le kanubaliyaa, i ko diyaa kuu ye, i ɲanta ite kanu la le. Moolu maŋ lafi i la, i ko diyaa kuu ye, i ɲanta lafi la n na le. Bari niŋ i futata, i maarii fanaŋ fulata Ala ma. Niŋ bankoo ye i ɲafu foloo, i si a fo bankoo fanaŋ ye, hani bii n semboo le warata ite ti. Balafaa warata, a niikuyaa warata. Gambia. M be ali tentu la, m be ali jayi la baake. Niyo be kuyaariŋ ne. Bari n si a bee dii Mansa Tallaa la, Mansa Baa, Mansa Kallankee. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la, Ala la moyiri kuu ɲimmaa la. Ali baadiŋmaa Lamin Jawara, m bota Kiyaŋ Neema niŋ Kiyaŋ Kantoŋ Kunda. Bari m be siiriŋ Faara to Busumbala, Ala baraka baake, tiloo ye diyaa. Assalamu alaikum. Gambia diŋolu, hani bii ŋa continue kacaa la. I ye a loŋ Adama Barrow, i niŋ i la mansakunda, ali sembe jaayoo bula moolu la bankoo kaŋ. I ye a loŋ, minnu niŋ Adama Barrow be dookuwo la. I ye a loŋ niŋ i ye moo faa buutee, saama niŋ a fanaŋ ye i faa buutee, i kana a fo a be juru joolu la. Nduŋ, Yaya Jammeh la waatoo, moolu ye ɲiŋ kalabanteyaa le ke jaŋ. I ye tilimbaliyaa ke moolu la moolu la, i ye moolu la moolu rape jaŋ, i ye moolu la moolu faa. Biriŋ president falinta, moolu bi naa je i be a fo la ko, hani Alkuraanoo kono, n ka yamfa ɲoo ye, wo be jee le. Bari wo tumoo tilimbaliyaa kuu fuuriŋ diŋolu be ke kaŋ bankoo kaŋ. Wo naafiki diŋolu ɲaaboo wo la le a be ke kaŋ. Wo le kumaaseta koteke. Tilimbaliyaa ka tara ke kaŋ moolu la bankoo kaŋ, paaraalu be moolu buutee la, soojaaroolu be moolu lipa la, president be a fo la, ali taa moolu lipa, ali taa moolu tilimbaliyaa. I ɲaa fatoo maŋ teyi, i ɲaa bo wo la. Niŋ saama mansakundaa kendoo naata, moolu ko, luwaa le taama, kiitiyo le ka a kuwo la. I be a fo la ko, ali ŋa yamfa ɲoo ye, ntolu baadiŋ dammaalu le mu. Bari i ye minnu la moolu faa, i te moolu la moolu wulindi naŋ koteke. Wo naafikidiŋyaa, wo le ka taama Gambia. Nduŋ ite ɲaa fatoo be yeleliŋ ne, biriŋ i be wolu la moolu faa kaŋ. I ɲaa be yeleli, i tuloo be yeleli, i ɲaa be a la. I tuloo moyiroo la. Ɲiŋ doo fanaŋ, the same thing, a be ke la wo le ɲaa. Adama niŋ a la mansakundaa moolu tilimbaliyaa, i be moolu lipa la, i be moolu la ɲantoo taa la, i be a sisi la bankoo kaŋ. I ɲaa, moolu doolu ɲaa be a la. Saama niŋ Adama bota jee, luwaa naata puru a ye taama Gambia kono. Nte be ali ɲiniŋ fenke la miŋ na, niŋ miŋ lafita, i ye a fo doroŋ ko ite te faa la. Niŋ ite la saayaa luŋo siita, niŋ i be faa la, i bi taa i baadee la. I si a fo moolu ye hani i ye i tu banta jaŋ, ite te faa la, i be wuli la koteke. Ali bamma ɲiŋ na, ali ka moolu tilimbaliyaa doroŋ. Niŋ miŋ na kaburu luŋo siita, wo luŋ i si wuli koteke, i ye moolu lipa fonko baatoo la. Kaatu ŋa paaraa jelu le baadee, biriŋ Yaya Jammeh bota jee aniŋ saayiŋ teema. Moo jelu le Yaya Jammeh maakoyi moo faa la faŋ, wolu le, i maŋ i baadee, ŋa a miira i ye i fanaŋ baadee le. Ali ŋa taa. Atolu paaraalu meŋ be wo lipoo la, niŋ ali faata luŋ miŋ na, moolu be ali baadee la. Ko nte be baadee la luŋ miŋ na. Ali moolu lipa doroŋ, alikiyaama ali si taa jee, ali ye a fo Ala ye ko, i ye yamfa n ye. Bari ali Ala la buutee, Ala si yamfa ali. Fo ali hadamadiŋolu la buutee, ali be a kalamuta la. Ali la kuu fuuriŋ kewolu warata bankoo kaŋ baake. Yaya Jammeh la waatoo, ali ye ɲiŋ kuu fuuriŋolu le ke jaŋ. A ko moo te haaɲi la ɲiŋ na. Saayiŋ moolu ko demokarasi, ŋa karte fayi wo le kaŋ. Puru Barrow ye sii. Barrow ye naata sii, a ye yelema nte bulu dictateur ti. Ka semboo jaayi moolu kaŋ, ka a fo i ye ko, i ye ɲiŋ ne ke, i ye ɲiŋ ne ke, whilst i maŋ a ke. Balafaa warata baake. A niikuyaa warata Gambia. Ali ko ntolu la baluwo be ke la teŋ ne. Sanji 50 niŋ jalu. Sanji 56. Biriŋ Adama Barrow wuluuta saŋo miŋ na. Kaatu a ko saŋo le a wuluuta. Wo niŋ bii teema. Vav, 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 Gambia hani bii, ntolu maŋ n na freedomoo soto noo. Biriŋ tubaaboolu be Gambia mara, aniŋ bii teema, Gambia maŋ a la freedomoo soto noo. N ko tubaaboolu, m be wolu le bulu, ŋa independent taa, independent taata hani bii. N dammaalu be ɲoo ke la slave o ti, n dammaalu be ɲoo ke la fenkoo ti, joŋo ti, Gambia bankoo kaŋ. President ye naa wo le sii moolu kaŋ, i ye a miira ko itolu niŋ wo president palaasoo, i niŋ a wuluuta le. I be semboo jaayi la jee, i be a fo la commander in chief, commander in chief. Semboo be i bulu le, i buutee feŋ. Bari Adama Barrow ɲanta miŋ faham la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh ye UDP nkoolu buutee, a ye i faa ɲaa wo ɲaa, wo maŋ a tinna UDP nkoolu muruta kooma. Wo koolaa le mu i naata ite tomboŋ, i ye i sindi, i ɲanta jee le bula la i kuŋo kono. Ite ye kuu ke UDP nkoolu la ɲaa wo ɲaa, wo te a tinna UDP nkoolu ye relax. N se wo fo ite ye, a ye koyi i ma fer, ite Adama Barrow. I ye kuu wo kuu ke, wo te a tinna UDP nkoolu ye relax. Ko wo relax baliyaa, wo le ye ite sindi, ŋa a miira. Nduŋ Yaya Jammeh le, wo le mu dictator ti, n ko a ka moo faa le ke. So ite la moolu lipoo niŋ i la fenkoo, ka moolu muta, wo le ye a tinna moolu be relax, moo te relax la de. Moo se wo fo ite Adama ye, a ye koyi i ma fer. Niŋ i ka a ke wo le kaŋ, i ye i foɲo. Because Yaya Jammeh ye a ke ɲaa wo ɲaa, wo maŋ a tinna UDP nkoolu muruta kooma. Wo koolaa le mu UDP nkoolu naata ite ɲafu, i ye i sindi wo palaasoo to. Wo tuma ite maŋ feŋ karaŋ, i maŋ feŋ faham, i maŋ kodi soto, feŋ te i bulu, i maŋ wo bataa noo. Hani i la denikoo i ye miŋ duŋ, biriŋ i ko i winta, UDP nkoolu le ye a saŋ i ye a duŋ ite la. So bii ite ko i ɲaa tanoo UDP nkoolu, i be wolu le faa la koteke, i be wolu le tilimbala ka ɲabi i kaŋ, ka i fayi seeloo kono. Bari i se i miira, luŋ be sii la, nte niŋ ite be baadee la kaburoo le kono, m be bita, m be Ala Tallaa Mansoo face la. A te baayi la muk. Hani ɲiŋ Gambia gaa maŋ ke wo to. Bari nte be faa la le, i be m baadee la, ite Adama Barrow be faa la, i be i baadee la. Wo soojaroolu niŋ poliisoolu miŋ ka i use, i bee be faa la, kiliŋ kiliŋ, i bee be baadee la. Ko nte be baadee la ɲaameŋ. Ko moo te tu la ɲiŋ duniyaa. I ko loolaa bee mu laalaa le ti. Ite niŋ i la wo semboo bee, niŋ i la wo kirimbaasoo bee. Luŋ be sii la i be a fo la Adama le, i ye a baadee le. Luŋ be sii la Lamin Jawara le, i ye a baadee le. Luŋ be sii la kaari le, i ye a baadee le. Saayiŋ baadee luŋo te baayi la, ite ɲiŋ luŋo miira la baŋ? Ɲiŋ baadee luŋo. Balafaa warata. Ɲiŋ baadee luŋo miŋ te baayi la, ite jee miira la wo luŋo. Ko, i bi taa futa la Ala Tallaa Mansoo le ma. Niŋ minnu ka i cukucuku, ite la punishmentoo be laa la i kaŋ ne, ko ite le be banku diŋolu mara kaŋ. Minnu ka a fo i ko, semboo be i bulu le, semboo be i bulu le. Bari ite faŋo be ɲinna kaŋ Ala la. Ndeysaan, kun fayakun. Ali ŋa taa. Minnu ka a fo semboo be i la le. I be faa la le, i be i baadee la. Ko ŋa a miira i niŋ Lamin R Dabo wolu doo be ɲoo kono jaŋ ne. Wolu be i faasaa kaŋ ne. I le, Mamoud Jobe wolu i le, nduŋ i bee be ite le faasaa kaŋ nuŋ. UDP fanaŋ kono, moolu be jee le minnu ye a loŋ ko, i be UDP faasaa kaŋ, doolu le, i maŋ kuu ke Ala la de, bari i taata le, i ye n tu jaŋ. Nduŋ nte Lamin Jawara fanaŋ bi taa le, m be doolu tu la jaŋ. Nduŋ ite Adama Barrow fanaŋ bi taa le, i be doolu tu la jaŋ. Ite i miira le koomoo la baŋ, niŋ i faata, i diŋolu miŋ i be i tu la duniyaa baluwo kono. I ye jihadoo miŋ ke banku diŋolu la, i diŋolu be jaŋ. Doo fanaŋ si naa, a si ke noo Momodou Sabally diŋo, a si ke noo president ti saama. Nduŋ hani Momodou Sabally faŋo a maŋ tambi a la, a si ke noo ate le president ti saama. Ko a be m baluwo le kono. Nduŋ fondinkee merewo na. A si ke noo president ti le. Ite diŋolu miira la ko, niŋ ite bota jee, niŋ Momodou Sabally keta president ti, i diŋolu be baluuriŋ. Fo ate fanaŋ maŋ right soto semboo a ye a jaayi i diŋolu kaŋ? A ye a soto le. Ali continue. Ali ŋa taa. Siŋ be duuma, saa be duuma. Ko Adama Barrow ko a be ke la president ti, muna jumaa le naata i miira wo la, moo maŋ i miira a la. Bari a fele bii a keta ti. So bari wo Adama Barrow kiliŋo, moo maŋ i laa miŋ na a be ke la president, wo le be ɲiŋ jihadi maajaa ke jaŋ bankoo londi tiyoo la, moo fahaamuriŋolu, moo kalamutariŋolu. Ate baloo be faariŋ ɲiŋ moo haalantaŋolu la, moo kalamuta baloo la. President miŋ baloo be faariŋ wo la, fo a si semboo use. Niŋ i ye i faŋ sansaŋ karaŋ baloolu la, moo fahaam baloolu la, ite ka labaŋ dictatoryaa le kono, wo le be Adama soto kaŋ. Because moolu minnu ye i faŋ sansaŋ, i maŋ londi soto, i maŋ fahaamu, i la karaŋ maŋ jamfa, i kunteerimmaalu, wolu be a fo la, semboo le be i bulu. Ite fanaŋ be a fo la, yee, semboo le be m bulu. Bari ali ɲinata kaburu luŋo la, niŋ semboo miŋ be i la, Niŋ i be kaburu la luŋ miŋ na, wo luŋ fanaŋ i si i daboo warantanta. I ye paaraalu ke, i ko i ye ko, ali n wuru kaburoo kono, ŋa baluu koteke. Kun fayakun. A te bayi la muk. Ɲiŋ kaburu luŋo, m bee ka ate le boto, saayaa. Ali semboolu taamandi moolu kaŋ doroŋ, ali ke tilimbaliyaa. Niŋ miŋ faata luŋ miŋ na, wo luŋ fanaŋ i si semboo je, i ye a fo ali wulindi, nte semboo le be n na. Ali a fo pareeta n na, i ye wulindi, i ye londi, i ye niyo ke n na. Haa, ali ŋa taa. Ɲiŋ duniyaa te bayi la muk. M bee be faa la kiliŋ kiliŋ, m bee tu. So niŋ m be faa la, nte ka miira n na kaburoo la niŋ n faata. Bari ite buka i miira a la, kaatu niŋ i ka i miira a la, ite te moolu kii la, i taa moolu lipa, vap, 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 vap. Balafaa warata baake. Aniŋ kuyaa warata. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu. Gambiyanoolu, a balafaa warata baake. Gambiya. Ali ko Yaya Jammeh la waatoo, minnu buka ke Gambiya, wolu le kumaasita Gambiya ka paaraalu kii with full force ka taa moolu buutee. Peaceful demonstration o be Gambiya la luwaa to le. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, muna, ali ali hakkiloo tu baake. N ko, atolu minnu ka moolu buutee teŋ, ali ka moolu lipa teŋ. Fo atolu te, i te atolu baadee la kaburoo kono baŋ, nte ka jee le calculate. Atolu minnu ka moolu lipa teŋ, ali ka moolu tilimbaliyaa. Fo ite te faa la baŋ, i ye i bula keesoo kono, i te i baadee kaburoo kono baŋ? Wo te ke la baŋ? Minnu ka moolu bula moo buutee la, moo lipoo la. Fo atolu te faa la baŋ, ali buka i miira ɲiŋ kaburoo la baŋ? Atolu te i miira la kaburoo la baŋ, ko ali fanaŋ be faa la le? Nuŋ soojaroolu minnu be wo to, wolu le jawayaata atolu ti. Paaraalu minnu be wo to, wolu le jawayaata atolu ti. Ali te ɲiŋ jonto miira la kaburoo. Ali te i miira la kaburoo la de. Alhamdulillah, ali ŋa taa. Ali moolu buutee de, ali moolu tilimbaliyaa Gambiya kono, ali lipa. Yaya Jammeh ye a ke jaŋ de, Yaya Jammeh leebi. Minnu ye a ke kunuŋ, doolu le i faata, i ye wolu fanaŋ baadee le. I ye doolu faa, bii itolu fanaŋ faata, i ye itolu fanaŋ baadee. I ye a loŋ wo bee keta Gambiya le. Atolu minnu ka moolu lipa, ali continue liparoo la. Atolu, ŋa a miira atolu te faa la, atolu be tu la ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. I te atolu kaburu la. Atolu te moolu lipa la doroŋ, ali be moolu lipa la. Komi ko atolu te faa la. Atolu te saasaa la, ali te kuuraŋ na. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. Gambiya diŋolu ka finti puru i la ɲantoo. Ali ye moo muta tilimbaliyaa kaŋ, moolu be finti la puru i la ɲantoo kaŋ. Ali ka paaraalu kii wolu kaŋ ka a fo i taa wolu tilimbaliyaa. Ali a momandi de. Ali kana a bula de. Ali paaraalu kii doroŋ, i taa moolu lipa doroŋ. Atolu ye continue wo la. Ɲiŋ duniyaa baluwo kono. Kunuŋ tambita m be bii kono. I ye a loŋ Gambiya, i ko Gambiyanoolu buka suloo seletoo je fo a jiitoo. Ali ɲaa be ɲiŋ tilimbaliyaalu bee la le. Adama Barrow baamaa niŋ a faamaa be, a baamaa be jee le. Fo a faamaa te jee, bari a baamaa be jee le. A baadiŋolu be jee. Ɲiŋ tilimbaliyaalu bee be ke kaŋ Gambiya bankoo kaŋ, ali bee ɲaa be a la. Ɲiŋ naafikiyaalu be taama kaŋ bankoo kaŋ, ali bee ɲaa be a la. Bari ali te kuma fo la jee. Moo bee be deyiriŋ, ali be tenkundiŋ. Saama niŋ luwaalu naata, niŋ mansakundaa kendoo sotota, luwaa naata puru ka taamandiri ke kuu la bankoo kaŋ, moolu ye naa sitaati, misilimeyaa faŋo yanfoo le ɲininkaa, misilimeyaa kiliŋyaa le ɲininkaa. Bari misilimeyaa fo a ye ɲiŋ ne fo ka taa ɲoŋ misilimoo taa ka a buutee ko faloo baŋ? Bii ali ɲaa maŋ tara wo la de. Ka moolu kii moolu kaŋ ka taa i lipa ko faloo. I maŋ kuu ke. Fo misilimeyaa wo le fo be ɲoŋ misilimoo i taa lipa ko faloo. A balafaa warata baake. A niŋ kuyaa warata. Gambiya, Alamaa Ala ye n deemaa. N na bankoo, n ko n be a samba la teŋ ne. Naafikiyaa kaŋ, tilimbaliyaa kaŋ. Waaye Gambiya bankoo fanaŋ ɲaŋ na tambi la ɲiŋ tunkuŋo la saayiŋ. Kuu kiliŋ buka tu. Gambiya fanaŋ ɲaŋ na tara tunkuŋ doo le to saayiŋ. Bari ɲiŋ vap, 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 lipa, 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 ka moolu barama, ka moolu yeloolu bondi. Waatoo bee la, ka paaraalu kii kaŋ, ali ko semboo le be a la, nduŋ wolu le ka atolu sindi sem. Ali a fo Adama Barrow ye ko, Yaya Jammeh, a ye katoo bee ke la, a maŋ kuu noo UDP ma. Nuŋ ate Adama Barrow, UDP nkoolu le ye ate sindi. Niŋ ate niŋ Sidi Njai wolu be diyaamoo la, wolu ka a fo a ye ko i be UDP nkoolu lipa la le. I be i tilimbaliyaa la le. I be Gambiyanoolu tilimbaliyaa la le. Wo le be i succeedindi la. Ali a fo a ye Yaya Jammeh be siiriŋ daameŋ, ate fanaŋ bi taa sii la wo le to. Nuŋ Adama ɲanta ɲiŋ joyinto miira la ko, luŋ be sii la i be Adama baadee la ɲaamiŋ, i be nte baadee la wo le ɲaama. Fo Adama Barrow niŋ a la mansakundaa moolu, itolu ka ɲiŋ ne miira ko, itolu te faa la baŋ, i ka wo le miira fo, fo i te faa la? Ali ka a miira ko ali te faa la baŋ, wo le ye a tinna ali be moolu tilimbaliyaa la? Ali continue a la. Niŋ kaburoo luŋ siita, alikiyaama loo luŋ, ali si loo Ala fanaŋ ɲaato, ali ye Ala buutee. Bari semboo be atolu le la. I si paaraalu kii kaŋ, alikiyaama loo luŋ fanaŋ i taa Ala buutee. Ali si wo fanaŋ ke wo luŋ. Ɲiŋ balafaa warata baake. A niŋ kuyaa warata. Ka moolu la bankudiŋo taa ka i tilimbaliyaa, daliiloo te a kaŋ. Tilimbaliyaa kenseŋ, daliiloo te a kaŋ. Ka semboo jaayi moolu kaŋ. Niŋ i ye i faŋ sumaŋ, hani annabiyomoo miŋ be a la, kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Niŋ i ko i be i faŋ sumaŋ na wo la doroŋ, Ala Taalaa Mansoo be, a be i la mansayaa tiɲaa la. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, miŋ ye a loŋ ko, ntolu be ate le sinnoo nooma, puru ka a la diinoo balundi. Niŋ i ko i be i kuŋo seŋ na a la doroŋ, Ala ka i tiɲaa le pancankala, sako Ala Taalaa Mansoo. Hey, Adama maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke Ala ti, a maŋ ke feŋ ti, hadamadiŋo doroŋ ne mu a ti. Moolu le ye a ke a mu miŋ ti. Ali wo yitandi Adama la. I ɲoŋ misilimoolu. Minnu ye ite ke muumiŋ ti. Ite kana poliisoolu niŋ soojaaroo ke. Bari nte niŋ miŋ si a loŋ noo, i ye a fo n ye, ite te baadee la kaburoo kono. N si i londi noo Ala la, kiilaa sallallahu alaihi wasallam la palaasoo faŋo to faŋ. Niŋ a tara ite ye a yitandi nte la ko ite te baadee la kaburoo kono. Semboo be i la le, wo le ye a tinna i te baadee la kaburoo kono. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. A niŋ kuyaa warata baake. Ka semboo jaayi moolu kaŋ, ka tilimbaliyaa jaayi moolu kaŋ, ka a fo ko ite le mu mansa ti. And so, niŋ i mu mansa ti duŋ? Wala ne ɲanta Mamadu Sabally, ite niŋ i la dookuulaalu bee, ate le karanta ali bee ti tu. Wo le ye a tinna ali be fijera a kaŋ. Bari a la londoo, ali bee taa kafuroo ɲoo ma, a maŋ futa ate la kota. Ali bee la londoo, alitolu bee. Ali ye ali la londoolu kafu ɲoo ma. Atolu ye londoolu miŋ soto, ali ye i bee kafu ɲoo ma. A maŋ futa Mamadu Sabally la kota to. Nte le ye a fo. Niŋ i ye a je, ali be a nooma la teŋ, ali be a bayindi la, woto wo le be jee. Ali ye wo le je. Atolu maŋ feŋ soto ali kuŋo kono. Ate la fahaamuroo, aniŋ a la politikoo, aniŋ a la londoo, ali ka wo le jealous. I maŋ a je ali be a nooma, kaatuŋ daliili te a kaŋ, miŋ ye a tinna ali ɲanta a muta la ka a fayi seeloo kono. Daliili kiliŋ te jee. Niŋ daliiloo be jee, poliisoolu le ɲanta i charge la wo daliiloo la. Niŋ i ye i charge ko i bi taa kiitiyo la. Bari poliisoolu maŋ i charge, ali ka lawyer forcer ka a fo a ye ko luwaa taamandi a kaŋ puru i ye a maabo seeloo kono. Dictatoryaa kaŋ. A maŋ kuu ke. Ka a fo joojoo ye tilimbaliyaa taa, i ka joojoolu duku. Ka a fo i ye tilimbaliyaa laa moo kaŋ puru i ye a maabo seeloo kono. Siŋ be duuma, saa be duuma. Wo joojoo, i be a baadee la le. A be faa la le, i be a baadee la, ko i be nte Lamin Jawara baadee la ɲaameŋ. Adama Barrow duŋ fanaŋ te dula jaŋ, a be faa la le. Ntolu kiliŋ wo kiliŋ na, m be n na kaburoo miira baŋ, niŋ kaburoo teema, niŋ n faata i be n baadee la le. Ali ntolu kiliŋ wo kiliŋ na meŋ be baluuriŋ. Hey, ko loolaa bee mu laalaa le ti. Ndeysaan. Kun fayakun. Bari ali ɲaa buka wo je, ali ka ali la semboo le je. Ndeysaan. Niŋ i tuloo ye i dimi, i si ɲina i la semboo la. Niŋ i buloo ye i dimi, i si ɲina i la semboo la. Niŋ i siŋo ye i dimi, i si ɲina i la semboo la. Sako niŋ i ye i siti duŋ, i be i bulandi la kaburoo kono. I te jee miira la wo luŋ. Balafaa warata. I te ɲiŋ luŋ miira la baŋ? Kaburu luŋ. I be i baadee la dinkoo kono, i be bankoo saariŋ ne kaŋ. I te wo luŋ miira la baŋ? Jee niŋ ite maarii be ka la semboo taamandi la moolu kaŋ ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. Semboo, i la semboo nafaa le. Niŋ a tara i te i baadee la i maarii, semboo i si wo jaayi. Balafaa warata de. Nte wo de n sonta le ko i be n baadee la le. Haa, nte sonta wo la le de. Wo le ye a tinna nte te semboo jaayi la moolu kaŋ. No, because hani niŋ a tara i keta muŋ ne ti, a loŋ ko moolu le ye i ke muumeŋ ti. Hadamadiŋo, ite mu feŋ wo feŋ ti, moolu le ye i ke muumeŋ ti. I te naafulu tii je la, a maŋ fo hadamadiŋolu koo. A la naafulu tiiyaa. Mansakewo i te a je la, a maŋ fo hadamadiŋolu koo. Hani Adama Barrow ye ɲapinkaŋo miŋ ke, ŋa a miira moolu le ye a maakoyi puru a ye ɲapinkaŋo ke. Fo moolu le maŋ a maakoyi? Fo Adama le ye a ke a faŋ ye? No. Moolu le ye a maakoyi a ye ɲapinkaŋo ke, a siita jee. Mamadi Njaay wolu. Asan, fo Asan Jallo too lem baŋ. Wolu le ye a maakoyi ɲapinkaŋo la fo a siita jee. Ali ŋa a miira niŋ kaburoo teema. Ko ntolu bee be faa la le dake. Moo tu la ɲiŋ baluwo kono jaŋ. Ntolu bee be faa la le dake. So niŋ miŋ ka a fo ko i ye kuma le fo mansakundaa ma teŋ, feŋ ke teŋ. Hey, nte be miŋ fo la le. Mansakundaa, hadamadiŋolu le ye mansakundaa loo. Niŋ mansakundaa be taarambuloo ke kaŋ miŋ maŋ ɲiiɲaa, m be a fo la i ye ne. Nte n dee la de, m be a fo la i ye ne. Ali be miŋ taa kaŋ, a niŋ siloo maŋ taa. N duŋ be n na politikoo ke la le. Mansakundaa te ntolu taa noo la, i ye n daa taa, i ye suloo to, i poo ka a balanda, i te a ke noo la. I maŋ wo right soto. Niŋ i bere denta bankoo la, woto ali a fo i ye siloo muta, miŋ tooɲaayaata, miŋ tilinta, puru bankoo la samboo keeɲaa to. Jee kummaayaata baake. Bari mansakundaa te tara looriŋ ka n na kodoo bee tiɲaa ɲaamoo kono, ka n na life threaten bankoo kaŋ, ka a fo n ɲe ko, m be suloo teepoolu taa la, ŋa ali daa suloo teepu. Itolu be n na kodoo tiɲaa la. O m be murubaalu taa la, ŋa ali siŋolu sepu. Bari ali be dee la wo fee le. Hee, nte te a ke la. Nte Lamin Jawara te bula la a kono. Nte be diyaamu la le. M bere denta kodoo ɲiŋ na. I ka miŋ bee tiɲaa. Nte ka n na naamoo le joo. So nte la naamoo ɲanta n nafaa la le. Niŋ a maŋ n nafaa, n be a kaniŋ na le. Niŋ ŋa right soto, Sabally fanaŋ ye wo right le soto teŋ, a la naamoo kaniŋ, keeɲaa to. Bari a ka naamoo le joo, koridaa be a bulu. A diŋolu bi taa kaŋ school. Ali ye ali ɲaa tiliŋ ɲiŋ fondinkee la jaŋ ne puru ka a nambara, ɲiŋ Sabally. Ali ye a bali dookuwo la. Atolu moolu minnu ye a loŋ, ali maŋ karaŋ, ali maŋ fahaamu. Ali la taamoolu maŋ ali nafaa. Ka naa ka semboo jaayi moo kaŋ. Kun fa yakun, Ala tallaa mansoo dammaa le ye semboo soto. Ali si ɲiŋ luŋo miira. Saayaa luŋ, a be naa la, a te baayi la. Saayaa, a be naa la, a te baayi la de. Ntolu kiliŋ wo kiliŋ naa, saayaa be naa n kaŋ ne. Niŋ i ko soojaroolu le be i bulu, poliisoolu le be i bulu, armyolu, fonkoolu le be i bulu, paaraalu le be i bulu. I be semboo le jaayi la moolu kaŋ, a diyaata i ɲaameŋ. Joojoolu, i be i duku la le. Miŋ nene maŋ ke duniyaa baluwo kono, wo le ka ke Adama la mansakundaa. Ka joojoolu duku, ka a fo i ko ali semboo jaayi a kaŋ, i ye a fo i ye taa muta seeloo kono, fo tili fula saba, wo tili naani, fo lookuŋ muumee. Bayiri semboo, ali be wo le taa kaŋ, dictatoryaa kono. Niŋ poliisoolu ye a ke, n be wo fo la. Bari poliisoolu, looyaa le si poliisoolu maakoyi puru dictatoryaa ye taama Gambia. Dictatoryaa ye siifaa jamaa le soto miŋ si taama noo. I ye doolu faa, i ye doolu la ɲantoo tiɲaa, wo bee mu dictatoryaa le. I ye ɲapi doolu kaŋ, i niŋ looyaa le tawoo siti, ali ye kodoo, i ye kodoo dii i la, puru i ye doo taa i ye a nambara. Wo bee mu dictatoryaa le. So atolu be demokarasii fo la Gambia kono ɲaadii le, koteke wo le be keeriŋ. Moo wo moo ye a fo nte ko wo nte tooɲaa ti, a maŋ soto. Demokarasii te Gambia. Moo wo moo ye a kuwo support ka a fo demokarasii le mu Gambia, nte ko tooɲaa nte. Demokarasii te jee. Dictatocracy wo le be Gambia. Aniŋ hypocrisy wo le be Gambia. Balafaa warata baake. A niŋ kuyaa warata. Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanolu. Kaatoŋ fo koyina baakara fuloo bee, ŋa ali kontoŋ. Lamin Jawara Fans Club, ŋa ali kontoŋ. Busumbala 100% UDP, ŋa ali fanaŋ kontoŋ. Yoo, niŋ kontondiroo bota a la, n si duŋ kacaa kono, miŋ keta bankoo la kacaa ti. M be denta bankoo miŋ na, bankoo miŋ m bee taa le mu, ali bee duŋ kaaɲanta daamiŋ, ali bee le ka ali daa ke jee. Ite ye i daa ke jee, doo fanaŋ ye a daa ke jee, doo fanaŋ ye a daa ke jee. Gambia bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, a be maneeriŋ baake, baake. Yoo, n ko ŋa bo, i ka furayoo ke paanoo miŋ na, i ye bo a kono. I ko butuŋ n tankata le, butuŋ i ye i faŋ je dimbaa kono saayiŋ. Gambia be wo tunkuŋo le to. I be furayoo ke kaŋ booloo fonkoo miŋ na, frying paanoo miŋ na. I ka furayiroo ke paanoo miŋ na. I ye bo wo kono. I ko saayiŋ wo kaŋ n tankata le. I ye naa i faŋ je dimbaa wuleŋo kono. I ye a loŋ wo jurumilaa sapi kaŋ tintinboo le wo ti. Gambia diŋolu, ali n lamoyi niŋ hakkiloo la baake, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Ntolu niŋ Adama Barrow wolu bee be looriŋ Gambia kono le kunuŋ ko dictatoryaa le be Gambia. Fo Adama faŋo ka a fo, ate ka lafi a dammaa ye taa fansuŋ miiroolu la. Niŋ tubaaboolu ko ɲiŋ, ate ko hani, bari a lafita dictatoryaa la. Bari ɲinaŋ m be a wutu la le ko ɲambo. Ala ate faŋo le ka wo fo. A ko niŋ tubaaboolu ko ɲiŋ, a buka soŋ wo la. Ate fansuŋ miiroo a ka taa wo le la. Wo le ye a tinna, a lafita moo bee ye deyi. Bari tubaabudunkoolu, soomandaa wo soomandaa niŋ n wulita, n ka n lamoyi wolu le la. Wolu ye kuu jamaa le ke ɲiŋ politikoo kono. M be i tentu la, m be i jayi la. Adama Barrow le ka ɲiŋ diyaamoo ke. Dala ali bee ye a la diyaamoo loŋ. Ate le ka a ke de. A ko, a dictatoryaa ate lafita wo le la. Wo le ye a tinna niŋ tubaaboolu ko a ye teŋ a buka soŋ, a fansuŋ miiroo a lafita ka taa wo le la. Bari bii, wo te jee de. Bii ate Barrow faŋo le be jee, ate Adama Barrow ate le be jee. Bari saayiŋ ate be taa kaŋ ɲaadii le? From frying pan to the fire. Gambia dunta wo le kono. Ali n lamoyi niŋ hakkiloo la de. N ko i ye ko, ɲiŋ dulaa be seneyaariŋ. N ko kaari juubee, a ka kene doo taa ka ɲiŋ joyindi. Ite miŋ faŋo ka a fo kaari Juba ka kene taa ka ɲiŋ jonto. Ite faŋo naata jee, i ye a jurume jee. Saayiŋ ite niŋ wo, moolu be a fo la jumaa le kuŋo te beteyaariŋ. Moolu be a fo la ite le mu. Bari ite ka ɲiŋ doo taa fo, wo bota jee. Ite faŋo naata i ka a ke. Adama Barrow ko Yaya Jammeh le be tilimbaliyaa la Gambia, a be dictatoryaa la. Yaya bota jee saayiŋ. Adama naata a fo Yaya ye miŋ ke, wo mu doomandiŋo le ti, bari nte be miŋ ke la, wo le be jawuyaa la Yaya taa ti. Saayiŋ Adama be baara kaŋ wo le la. Nuŋ, Adama Barrow baadiŋolu, i be Gambia le de. A diŋolu be jee, a musoo baadiŋolu be jee, a baara musoolu be jee, a la brothersolu be jee, i be faariŋ Gambia. Bari i ɲaa be Adama Barrow la, a be ɲiŋ tilimbaliyaa maaɲaa la bankoo kaŋ. Itolu doodoo ɲaa be malariŋ, ɲaa fatoo be malariŋ, ɲaa be Adama la. A be ɲiŋ tilimbaliyaa la bankoo kaŋ. A baadiŋolu kiliŋ te jee miŋ si diyaamu a ye. I bee be deeriŋ tek. A la supporterolu fanaŋ kiliŋ te jee miŋ si a fo a ye Adama, i be miŋ ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, a niŋ siloo maŋ taa, i bee be deeriŋ. Bari itolu niŋ a be kuu kiliŋ ne. Hani niŋ a ye muroo loo moolu kaŋo to, a be i kanatee la, wo beteyaata le. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. Ŋa doolu faŋo la safeeroolu je, wala Lamin Njie journalistoo. Wo be a safee kaŋ ko, poliisoolu ye i la dookuwo miŋ ke, a beteyaata le, i ɲanta i saabali muta la le. Allahu akbar. Wo duŋ mu sol, wo mu dindiŋ mereŋ mereŋ ne ti, wo Lamin Njie. Dindiŋ mereŋ ne mu. Ate maŋ tii saka sa yayi. Ate maŋ feŋ soto foloo baluwo kono. A be doko doko kaŋ moolu le nooma. Wo Lamin Njie. Ŋa wo la safeeroo je. Allahu akbar. Biriŋ ŋa a la safeeroo je, n niyoo le kuyaata. N ko ɲiŋ dindiŋo have long way to go. Dindiŋo ɲiŋ ye, a maŋ feŋ ne dati fo saka sa complete. Wallahi. Dindiŋ mereŋ mereŋ. I ye moo muta, i maŋ a muta daliili kaŋ, ite ka wo celebrate, i ka a fo i ye miŋ ke, i ɲanta wo le ke la. Ɲiŋ mu balafaa le ti. A niŋ kuyaa warata baake. Nuŋ sanji 20 niŋ feŋ. N ko ŋa wo le kele Gambia puru ŋa a bayi. Sanji 20 niŋ feŋ. Adama Barrow faŋo be wo moolu kono le. Wo tuma ate ka fensoo ɲaayi, a ka jompi niŋ fensoo ye, a ka koori kuŋ saŋ saŋ. Adama ka wo ke le nuŋ. A ka funtaŋo soo, a ka i fayi laaraŋ daalu koto. Niŋ i ko waa soojaroolu le ka naa, wo ka tara looriŋ kule. A ɲoŋ kee du jooteeta Gambia kono. Bii ka a fo poliisoolu be ate la karoo la, wo le ye ate fatiyandi. Non. Poliisoolu wo maŋ ɲaŋ na i fatiyandi la. I maŋ a je a ka moolu tuuma le ka a fo i ye coup d'état le ke, walla i maŋ coup d'état ke. Because a bee mu jooteeyaa le ti. A bee taata na jooteeyaa la a bee ti. A balafaa warata baake. A niŋ kuyaa warata. Alamaa Ala ye n deemaa Gambia. Alamaa Ala ye n deemaa. Bari Adama, i niŋ i la mansakundaa miŋ ali be taama kaŋ, ali la ali la taarambuloolu juubee. Mamadou Sabally. Wala faŋ message ti, n si kata kuŋ fani wala. Nte, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. N bi naa ɲiŋ meŋ fo la, n be Ala daani la, Maarii Mansa Tallaa meŋ ye nte niŋ hadamadiŋolu bee daa, a ye n dendi ɲiŋ Gambia la. N be wo Maarii Mansa Tallaa daani la ko n bi naa meŋ fo la tenti Gambiyanoolu ye. Niŋ a tara de kayiroo le mu nte niŋ itolu bee ye, n be lafi la hadamadiŋo feŋ feŋ diŋ ye n na ɲiŋ diyaamoo moyi, a ye kuyito, i ye lafi a la, ŋa baara a la. Bayiri wo mu n ye kayiroo le ti, n na miiroo to, n na jooyaa miiroo to, inshallah. Moodu la mutoo, a maŋ diyaa hani kiliŋ ne, fo niŋ a tara de i maŋ tara UDP. Bari niŋ i be UDP, bankoo bee, a kuyaata n bee le, biriŋ jaŋ fo abroad. Diyaamu jamaa le ka fo. Bari n lafita bankoo moolu daani la meŋ na, Ala ye aniŋ kiilaa ye. Feeroo le be laariŋ. Ɲiŋ coup d'état musu konomaa le, meŋ taata fo kari 6, tili 15. Muna wo ka bo noo le baŋ? Wo konoo buka bo noo de. Saayiŋ ɲiŋ coup d'état moolu ɲanta planoo le mu. Planoo le mu puru ntolu UDP ye. Ali ŋa sii ŋa tenkuŋ ŋa Ala daani. Niŋ ŋa Ala daani, Ala be n sawoo ke la n ye le. Because i be daamiŋ feeroo le be laariŋ, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa ti jee, puru ka UDP deyindi. Bari UDP, n be a fo la i ye ko, Ala ye n harijee Moodu la sadaa la. Anduŋ ɲiŋ sadaa, niŋ n wakiilita, Gambia tundu wo tundu, niŋ a tara a be Gambia le kono jaŋ, i ye ɲiŋ aayoo karaŋ. I ye ɲiŋ aayoo karaŋ sali waati wo sali waati, ite si a noo sali waatoo meŋ na. Niŋ i pareeta saloo la doroŋ, i namanaŋ wuli la, i ye ɲiŋ aayoo karaŋ. Bayiri ka a karaŋ siiɲaa 17, i be a ke la wo le ɲaa. 17. 17, i be ɲiŋ aayoo karaŋ na wo le la. I be astaghfirullahi ke la siiɲaa 100. N be a seyinkaŋ na, i be astaghfirullahi ke la siiɲaa 100. I ye Fatiha karaŋ, wo lem bismillahi rahmani rahim ti. Niŋ i ye wo karaŋ, i pareeta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Bari a bee niŋ bismillahi le bi taa de. Bismillahi rahmani rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Siiɲaa 17. Moo wo moo ye wo noo, tundu wo tundu to, bari a muumee n suulata meŋ na, meŋ mu a la sadaa bee ti, wo le mu astaghfirullahi kuɲaa 1717. A wo le be a kunna too to. Fatiha, ate nomba kiliŋ. M maŋ a loŋ fo i ye n kalamuta le. Fatiha kuɲaa 1717. Bismillahi rahmani rahim, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu mina zalimin. Kuɲaa 1717. A bee, niŋ meŋ ye a noo, i ye a ke noo ɲiŋ sali waati luuloolu, i ye a tala i teema. Niŋ meŋ ye a noo, i si a ke noo sali waati kiliŋ. Niŋ meŋ ye a noo, i te wo noo la, anduŋ i be meŋ noo la wo le mu 17 ti. I ye daŋ 17 la doroŋ, i be astaghfirullah kuɲaa 100 ke la. I ye to, suuɲaaroo le keta. Wallahi, suuɲaaroo le keta. Kiliŋ, suuɲaaroo siifaalu le siyaata. A ye meŋ feŋ, a juubee doroŋ. Biriŋ a kumaaseta, n futata time le to. A stopta fo fanoo keta. Ntolu jaakalita, n wo jaakaloo meŋ kono, n be laa, n be miira kaŋ doroŋ, i ye a dadaa. Ko i ɲanta a dadaa la ɲaameŋ. I niŋ a funtita, ko i niŋ a ɲanta funti la ɲaameŋ. Bari m be muŋ ne noo la jee, sembe te ntolu bulu. Kana a je le de. Suwo niŋ a ye i suuɲaa, a ka i batu le i ye sii noo. Ɲinnu fanaŋ ye a ke n ye wo le ɲaa. Alhaji Momodou Njie, n sawo be loo la a ma le. Ala ye a loŋ. So ali maŋ convince hankadi ko Barrow ye ɲiŋ election o win le? Hani bii, hani sooma, kiliŋ te UDP diŋolu kono miŋ ye a loŋ ko a be soŋ na a be a fo la i ye ko tooɲaa tooɲaa a ye n gaɲee le. Ntolu bee be a fo la le ko a ye n suuɲaa le. Hankadi wo le be a. Because n ko n be a samba la daameŋ to, silaŋ saŋ a ka a la luwaatiyo le ko ali baŋ, ali baŋ, ali kana soŋ i ye duŋ. A ka buka interfere luwaa kuwo to. Keebaa, i be soŋ na wo la le. A ye wo le fo. Hani, a ye wo le fo, bari ite duŋ fanaŋ sonta ko a buka interfere. Because i ka a fo la santo. A ka bo santo le. Santo jamaa le bi jee. Ate koolaa jamaa le bi jee. Fo i si a fo ko Ala. Hani n lafita le niŋ i ye a fo ko itolu nte Ala le mu. I ka a bondi Ala le yaa. Ala si kuu ke i la meŋ be koleyaa la, meŋ bota jee. Okay. So, moo ka miŋ fo, sanji luuloo ɲiŋ ate be serve la as a president. Wo le be muta ite fanaŋ bulu. Hani, i ye a loŋ, niŋ i ye a je moolu be wo fo la, i be a tiɲaa kuwo le to doroŋ. Jooraŋ te moolu bulu, daa le be moolu bulu, i be kumoo bee le fo la. Bari moo maŋ wo noo. Meŋ si wo noo, wo le mu coup d'État kuwo ti, ntolu duŋ daa te coup d'État kuwo to. Ntolu be a tiɲaa kaŋ daa le la. Bari moo te wo noo la. Ɲiŋ meŋ ka fo teŋ ti, i ka fo le doroŋ. Bari mansa meŋ ye a faŋ sindi, meŋ ye a mu a siita, fo a taata fo a ye a kalindi. Ite joorantaŋo, ite be wo bondi noo la ɲaadii le? I daa, i be wo le tiliŋ na a la. I ye kuma fo a ma, meŋ mu a soŋ kunaŋo ti. Ala ye i nee faasaa, a ye dooyaa soto. Saayiŋ a juubee doroŋ, A dunta feŋ wo feŋ kono, a si beeyaa soto jee. A dunta feŋ wo feŋ kono, a si beeyaa soto jee. Saayiŋ wo daa, wolu le be a kaŋ wo ɲaa. N si wo le naŋ ka a fo ko naata 5 years o sendi noo. Ite niŋ i be i la palaasoo to, i maŋ baraka soto jee. Fo beeyaa doroŋ, fo beeyaa doroŋ. I be wakili la, i be foɲo la le baŋ fo i te foɲo la? I be foɲo la le. Ɲiŋ ne mu. Bari komi ko ka a fo ko feeroolu le be laariŋ, m be mennu ke la, mennu ye a loŋ ko i be a muta la le doo ye a wulindi jee. Wo feeree te moo bulu. A ka fo daaloolu la doroŋ. Bari meŋ diyaata meŋ ye doroŋ, i ka fo, ka a fo ko m be a coup d'État la de. Moo wo moo ye wo fo doroŋ, i ye a tooɲee le de. I ye a tooɲee le de. Bari i si i diyaamoo misaali noo le. Moo fanaŋ maŋ feŋ noo wo to. Ali la Congress fele, ali ye a ke a maŋ mee teema, jaloo ka tara ali teema, tuluŋo ka tara ali teema. I ye wo ke noo ɲaadi le, i la family doolu bi jee, i be party meŋ to, i maŋ tara wo to, but still, family ɲaa, a maŋ family affect, kayiroo, respectoo, buuɲaa, horomoo, wo le be i niŋ family teema. How did you do that? Ŋa wo ke ɲaameŋ wo le mu ɲiŋ ti, n na family ye n kanu le, nte fanaŋ ye i kanu. Anduŋ nte mu moo le ti, m buka moo forcer i tara dulaa la. N ka tooɲaa le fo i ye. Niŋ i maŋ soŋ doroŋ, m be i bula la, i ye taa loo, i be looriŋ daameŋ. Niŋ i sonta wo la, saayiŋ m be deviate la le, moo wo moo ye taa juubee. Carte 21 ne be nte yaa jaŋ. La jaŋ. Nte la jaŋ. M maŋ a fo koridaa doolu to, kabiiloo kara koteŋo de, nte la jaŋ. 21 le bi jaŋ. N na moo fula taamata, i be abroad. Abroad. So, niŋ i ye wo bondi 21 o kono, jelu le tuta? 19. 19. Yoo, ɲiima, aniŋ a baa, ɲiŋ ne be NPP. Okay. Niŋ i ye wo bondi 19 o kono, jelu le tuta? 17. So, nte niŋ itolu be ɲoo wali la muŋ ne la jee koteke? I ye a loŋ, moolu ɲanta meŋ understand la. Niŋ moo ye i defeat kartewo la, ite ɲanta a neenee la le, i be feŋ soto noo la a bulu ɲaameŋ. Bari niŋ ite ye moo defeat, a bota i kono ɲaa wo ɲaa, a loota a fayi, ite maŋ ɲaŋ na worry la de. Meŋ be i koto, i ka wolu le tentendi. So, i niŋ wolu le ka karihaŋ. Niŋ i niŋ wolu karihanta doroŋ, i be a je la ko i te bataa la. Bari the more i ko i be lafi la full justice, ite ye meŋ fo doroŋ, wo le be ke la. I be ɲiŋ doroŋ attack la doroŋ, mennu be i koto, wolu fanaŋ be kamfaa la because a la moo le be i bulu. So, i niŋ ɲiima keta ɲaadi kabiriŋ karte fayita, kabiriŋ ko wii Barrow, i niŋ ɲiima la force jee keta ɲaadi? Anyway, itolu faŋo ye a loŋ ne what is happening. Wo le ye a tinna itolu maŋ a celebrate. Itolu maŋ a celebrate. Wallahi, i maŋ a celebrate. I maŋ a celebrate because i maŋ happy. Okay, a keta ɲaameŋ. Haa. I maŋ happy. I can tell you this. Okay, that's fine. Fo i ye je le, moolu ɲininkaa niŋ i be jaŋ ne, bari i maŋ a celebrate. I maŋ a celebrate. Haa. Okay, okay. 5 minutes wolu pour ŋa pare, so i ko. Jii la de. Bari a te ke noo la. N ka dooyaa le ye la. A ka munta ko fo n fanaŋ si a tiɲaa n daa la. Kaatu a ka n tiɲaa niŋ n na semboo le. N na semboo le tiɲaa. Niŋ moo be semboo tiɲaa la, i fanaŋ ka a tiɲaa i daa la. Moo si a bali wo le ke teŋ. I niŋ moo meŋ be feŋo ɲiniŋ kaŋ, a be pareeriŋ kaŋ, i be pareeriŋ kaŋ, jooraŋo be a bulu, jooraŋo te i bulu, i te i daa taa la. I be i daa le taa la. Ntolu si Barrow tiɲaa noo ɲaa wo ɲaama, wo le mu n daa. N be a tiɲaa la, anduŋ ate lafita wolu le deyindi la. Wo daalu duŋ a te i baŋ noo la deyindi la. Woto a be Gambia bee le soroŋ na. M maŋ a loŋ fo i ye n na wo ɲiŋ kumoo faamu. Niŋ a ka be komi ko a be a ke la teŋ ti. Wallahi. Inshallah, niŋ a diyaata Ala ye, a te UDP deyindi noo la. Kaatu doo be bo la jee, doo le ka naa. Doo be bo la jee, doo le ka naa. Anduŋ i ye a je le mistake o meŋ ke. A ɲiŋ Yaya Jammeh, a ye moo 13 le muta. Ka n na moolu, n na ɲaatonkoolu, i bee, a ye i bee soroŋ. Ŋa i bondi le baŋ fo m maŋ i bondi? Ŋa i bondi le de. Bari ate moo kiliŋ, a ye wo le muta. Moo kiliŋ. Silaŋ saayiŋ, moo 13 maŋ fitinoo ke daamiŋ, moo kiliŋ, m be fitinoo ke la le? N te fitina ke la. Kuu le be jee to, n fanaalu ɲanta meŋ ke la. Ate ye meŋ ke duŋ, ate ye meŋ ke la, a ye a ke, a niŋ a la moolu. Niŋ tooɲaa ti jee, a ye semboo taa. Semboo be Ala bulu, inshallah. Anduŋ nte be pareeriŋ, kabiriŋ bii la, nte be pareeriŋ, n be wo duwaa ke la. Anduŋ niŋ kunuŋ dimaasoo ŋa a kunfaa le. I be duwaa ke la. Haa ko, sabali. Inshallah, n be Gambiyankoolu, n be i yaamari la, niŋ n bi naa paree la n na ɲiŋ audio la, n be i yaamari la meŋ na, niŋ i ye a ke, n be dahaa la le. Haa, haa. Muŋ ne keta problemoo ti fo UDP moo jamaa ye a miira ko i be win na le 2021 election meŋ tambita? Bari n naata a je ko Barrow le winta. Ali muŋ problem, ali muŋ? Bankoo bee, Sabally be looriŋ bankoo le ye. A maŋ loo ntolu ye de. N ŋa a wuluu, ntolu le ye a wuluu. Bari a maŋ ke komi ko a be looriŋ ntolu doroŋ ne ye. A be looriŋ bankoo bee le ye. Anduŋ bankoo bee be niikuyaariŋ Barrow la ɲiŋ moolu la ɲiŋ keeɲaa la. I ye polisoo laa mutoo ka a samba, i maŋ daliila soto. I ye a loŋ, n si meŋ yitandi i la, feeroo le be i bulu. Feeroo le be i bulu, feeroo booto te i bulu. I maŋ dulaa soto noo. Silaŋ saayiŋ, n be dulaa fula fo la i ye. N ye ɲiŋ coup d'État meŋ kafo, coup d'État nooriŋ baa, faniyaa be a koto. Coup d'État. Haa, faniyaa be a koto. Because minnu bi jee, niŋ ŋa a domaŋ domaŋ, ŋa a domaŋ domaŋ, sabarita ɲoo ye. A be funti la naŋ, niŋ a funtita, a be ke la faniyaa le ti. Inshallah. Nte laa la a kuwo la. Because saayiŋ i maŋ a je, mennu faŋo i ko i ye coup d'État ke, wolu faŋo maŋ a kalamuta i ye meŋ ke. So silaŋ saayiŋ meŋ ka fo wo to silaŋ saayiŋ, wo be ke noo la tooɲaa ti ɲaadii le? N be wo fo kaŋ de, n be wo la kumoo miira kaŋ doroŋ, i ɲapita Sabally kaŋ. Sabally niŋ militeeroolu be moo jotee la. Haa, wo dulaa ye jaakali sii le de. Bari i ye feeroo le landi puru ka UDP tenkundi. Anduŋ niŋ Ala sonta, niŋ Ala sonta, bii n be keeɲaa fo la i ye, meŋ seneyaata. Niŋ Ala sonta, itolu ye a ke, i maŋ a ke, niŋ tooɲaa maŋ taamandi, Gambiya wo be kayiroo soto la le. Inshallah, niŋ a diyaata Ala ye. Kaatu Modou Sabally, i ye a muta faniyaa le kamma. A ye meŋ fo, tooɲaa, a ye kuma le meŋ ye a loŋ ko a ɲanta a fo la le. Wo le ko n be Barrow jindi la le. Ko n be Barrow jindi la le. Hani nte faŋo ka wo le fo. Anduŋ hani janniŋ ɲiŋ fenkoo be sii la, niŋ ŋa election ke noo, janniŋ kuu doo bi naa naŋ, waraŋ moolu bee balanta a ma.